Ойба. Вот мана. Байга. Асма. Магада асма. Я хулу айырмасын шаярым. Бир таса онна тутушу. Онна тутушу. Давай. Ойна карай болган. Көтерей. Давай, давай.30
8 отыр отыр 39 отыр отыр 40 Давай. Медеттің баласы. Нағашы Аралбай. Торсық деген бала, торсық. Торсық деген бала бұл. он бес, он алты, он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма, жиырма екі. 22 23 24 25 26 Қырық үш, қырық төрт, қырық бес, қырық алты, жеті,
سلام عليكم.
Давай, палман! Дизон, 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 асықпа! Қарақты ұрылы! Асықпа! Ерасын? Он, он бір, он екі, он үш, он төрт, жанталаспа, жанталаспа, шашақ қаласың, жай, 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 көтер. Он жеті, он сегіз, он тоғыз, жиырма. Жиырма бір, жиырма екі, жиырма үш, жиырма төрт, жиырма бес, жиырма алты, жиырма жеті, жиырма сегіз. Асықпа! Жүнді ша! Отыз үш! Сашқа алдында тұрда қабағын еттіп, екіз жапақ болатша! Давай, давай! Отыз алты! Отыз жеті! Отыз жеті! Отыз сегіз! Отыз тоғыз! Демалып, демалып! Давай, давай! Қырық төрт, қырық бес, қырық бес, демалып, демалып, қырық алты, қырық жеті, қырық сегіз, қырық тоғыз, елу, елу бір, асықпа, елу екі, елу үш. Последний. Елу сегіз. Алпыс екі. Алпыс үш. Давай, палман. Алпыс бес. Алпыс алты. Демалып, демалып. Алпыс жеті. Он алты па? Жетпіс. Жетпіс. Отыз десеңіз жүзге барасыз. Жетпіс бір. Жетпіс екі. Жетпіс үш. Жетпіс төрт. Жетпіс бес. Нұрислам қайда, неге шығып кеттің Нұрислам? Көмектесіп тұр кімге? Жетпіс тоғыз. Сексен. Сексен. Ен жиырма. Сексен бір. Жиырма бес, жиырма бес. Сексен үш. Сексен төрт. Сексен бес. Сексен алты. Сексен жеті. Сексен тоғыз. Тоқсан! Тағы! Тоқсан бір. Он бір көтерсең болды енді. Жоқ, істей бер ары қарай, так концертте. Тоқсан сегіз. Так концертте. Тоқсан тоғыз. Істей бер. Жүз! Жүз бір! Жүз екі! Жүз үш! Давай, давай, так концерт, так концерт. Жүз төрт! Жүз бес! Мен байқа. Давай. Қатты отырмасыз? Қатты отырма. Көтер, көтер. Жүз алты. Қақ қанша отырып қой, өзің тұр өзі. Жалға, жалға. Жүз жеті. Давай, давай. Жүз. Асықпа. Енді бесін жасаймыз. Демалып, демалып істейміз. Жүз. Оғыз. Жүз он. Чемпион. Чемпион. Саска, сәлде байын Саска амбаласы. Әке, Ерасу. Қасқан балаға бірінші орын алмаған балаға. Бұлда екен.
Таратпыш, сарат бер. Сарат бер барасын. Парасатқа. Мынау.